Oh my gosh! Aji buju la khobor koi dibo poila ase, ja 3 sal de mohan Nagaland logote khali scholarships nimite rupees 68.57 crore tu hoile sanction kuri dishe koa ase. The Union Ministry of Minority Affairs khan para pre-matric, post-matric aro matric cum mains scholarships nimite 2020-21 aro 2021-22 nimite iman poisa sanction kuri dishe ena koa ase. Hoile bi yate apni khan note kuribi, 2022-23, 2023-24 laga scholarships tu hoile center para disburse kura nai, poisa tu release kura nai eneka koi ase. Etia koa la tu 2020-21, 22 la koa ase. Etu tu hoile Minister of Minority Affairs Smriti Zubin Irani para mohan Nagaland laga Lok Sabha te ekta hi MP ase, Tokheho Yepthomi, tai para hudia ke jawab di kena koishe koa ase. Tai para koishe koa ase, 2020-21 te Nagaland laga students khan nimite alag alag categories laga scholarships nimite 31 crore tu hoile sanction kuri dishe koa ase. Aro 2021-22 te 36.67 CR koa ase. Aro minister para etu bi koishe koa ase, ja 3 sal te till 2022-23 tak Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram etu laga scheme bitor te Nagaland te 10 ta infrastructure projects nimite rupees 221.92 CR tu hoile sanction kuri dishe eneka koi ase. Tate center laga share tu rupees 199.72 CR ase koa ase. Tate para 147.06 CR tu already release kuri dishe eneka koa ase state logote. India laga alag alag states aro jaga khan te suku lal hoa laga bemar lage tu moikhan khobor huni kena ahishe. Etu la naam tu bishi ase, conjunctivitis koi, pink eye koi, eye flu koi, ena suku lal hoa la bemar. Hoile bi etia moikhan Nagaland te bi bishi phelai ase koa ase. Khali Dimapur District Hospital te ekla para 60 to 65 cases daily report hoi ena koa ase. Doctor Asonla Aying Chang, Senior Specialist DHT laga para Eastern Mirror logote koishe koa ase. Etu first etu laga cases tu July te report hoishe. Etu piche te para pura ena lagi kena jai ase ena koi ase. Etu laga bemar lagi ase koina apni kina janibo koile apni laga suku tu lal hoi jai. Suku tu duita ase, ekta kala ekta boga. Boga part wala etu lal hoa koa ase. Aro apni laga suku pani bishi hoi jai ena koa ase. Aro khumai kena uthia piche te apni laga suku te para yellow discharge khan, letera khan eneka ola, na hoile green, na hoile white, suku te para discharge hua, letera khan eneka green nishina, white nishina ola koa ase. Aro suku khujili hua, suku chola nishina thakia, aro thik para nadikhi kena blur kunu thaki, etu nishina thakia. Etu khan apni logote hoishe koile, apni etu bemar lagi ase koina janibi, aro jaldi hi doctor logote jabole lagi ase. Aro etu bi koishe koa ase, etu bar moikhan Nagaland te aro particularly Dimapur te etu bemar lagi khan tu hoile school going children khan ase koa ase. School ja laga bacha khan na hoile students khan hi bishi ase eneka koi ase. Kile mane etu tu hoile ekjon logote para dusra logote phelai kena jai. Etu para enia la bemar thaishe koile baba ma khan para bi bacha khan ke school te na pathai dibo lage. Report hisab te koa ase, Zese Kreno Keretse koina tai tu hoile the National Road Safety Council, Ministry of Road Transport and Highways laga ekta member nominated hoishe ena koa ase. Kohima Village DK laga ase koi tai tu. Moikhan Nagaland te para aro North East te para bi poila ase ena koa ase. Kunu tu hoile National Road Safety Council te nominated thakishe koa ase aro India te para 11 nominated kura laga members majo te maiki tu tai hi ase ena koa ase. To etu laga hisab te para tai tu hoile National Road Safety Council laga 2 sal nishina tai part thakibo ena koi ase. Aro India laga road safety laga aspect sob tu hoile takhan sai ena koa ase. Etu laga opor te tai para bi koishe koa ase, tai Nagaland aro North East ke represent kuribole ase, aro road safety aro road transport laga opor te tai etu issues khan tu hoile take up kuribole koshish kuribo aro kuribo ena koishe koa ase. aru road connectivity moikhan Nagaland te etu khan la opor te aru road safety la opor te, including safe road, safe driving, etu khan la opor te take up kuribo eneka koishe koa ase. Report hisab te koa ase, Changtongya aru Longleng National Highway 702 rasta tu hoile bon kuri dibo eneka koa ase. Etu kile koishe koile mati khan aru pathor khan continuously narukhi kena giri thaki ase eneka koa ase. Etu nimite etu rasta tu bon kuri dibo koa ase. Choto gari khan bi mili kena bon kuri di ase eneka koa ase. Etu majo te rasta tu hoile aji 12 August sham 6 baji para 14 August phujur 6 baji tak bon thakibo eneka koi ase. Etu nimite etu rasta te berabole thaki khan tu hoile dusra rasta lobole nimite koa ase. Longleng, Chingtuk, IR Camp para Merangkong, Netiu koina thakia etu phale para berabi na ase. Etu area te thaki khan para etu jaga tu kuntu koa ase jani jabo. Etu phale para rasta tu lobi na koa ase. Video age na jai de moikhan Nagaland te ekta bishi bhal institute thaki la opor te cheli koi di ase, NICSE koina, National Institute for Civil Services Examination koina. To etu khan laga maksad tu ki ase, aru etu khan logote apni nohole apna bacha jai na study kuria nahoile class loa para ki faida pabole ase, etu khan para ki apni khan ke offer kuribole ase, etu sob details tu jaldi hi moi apni ke koi di ase. Aru 19 August tak bishi discount bi tahan di kena ase, etu jaldi hi moi apni ke koi di ase. To etu khan laga main maksad tu ki ase koishe koile, moikhan Nagaland te thaki khan nahoile Naga manu khan UPSC, NPSC laga experience khan tahan tu hoile bhal bhal institute te coaching lobole ase koile Delhi hi jabo lage. Nahoile Nagaland par kurina dusra Mumbai khan, main tu Delhi te jai, etu khan tu, to Delhi te jabo lage. Eneka bhabi thakia. Aru ita te najaise koile bhal institute napai. Eneka thakia laga myth ke khotom kuri dibole laga tahan laga maksad tu thakishe ena koa ase. Etu nimite etia tu moikhan Naga manu khan Nagaland te thaki khan Delhi te najai kena Nagaland te para hi same kuntu Delhi te pai thakishe, etu laga service, etu laga sob tu hoile Nagaland te para hi pai jai dibole nimite Nagaland te hi tahan etu branch ani kena ja 11 saal nishina coaching laga industry te ase ena koa ase, aru 10 saal Nagaland te complete hoishe ena koa ase. Tu hoile koa nishina Delhi te jaishe koile bishi extra poisa tu phelai. Hoile bi nijor ghor te, nijor state te same service, same institute tu hoile pai ase koile etu moikhan karne kiman bi bhal ase. Tu hoile takhan laga institute tu hoile moikhan Nagaland te alag 95% para paanch bar dangor ase ena koa ase. Aru etia NICSE khan para tu hoile personality development program tu hoile internal aru free additional module di ase eneka koi ase. Aru etu sa laga NPSC laga main te NICSE te para 60 plus cleared kurishe ena koa ase. Aru hodai saal NPSC mains te highest selections tu hoile hoi ena koa ase. Aru tahan lote para coaching loa khan hundreds of officers khan moikhan Nagaland te etia serve kuri ase ena koa ase. Aru ja 10 saal te sobse bishi NPSC selection tu hoile tahan laga institute te para hoishe ena koa ase. Aru ja 10 saal para tahan para most holistic civil service courses khan tu hoile di kena ahi ase ena koa ase. Aru baba ama khan experience khan laga trust ja 10 saal para tahan logote thaki ase. Ja 10 saal te tahan best materials aru content di kena ahi ase. Aru best faculty ase ena koa ase. Aru most predictive test khan tahan ja 10 saal para lui kena ahi ase ena koi ase. Aru alag 98% branch logote para 10 ta guna tahan trusted ase eneka koi ase. Moi apni koa nishina August 19 tak flat discount 36,000 di ase. Apni khan yate admission loishe koile kiman admission ase tate para 36,000 tu hoile flat discount koa ase. 36 pura poisa tu hoile kamti kuri dibole ase. Etu nimite apla bacha nohole apla friends, family khan NPSC, UPSC laga experience khan ase koile tahan logote etu la video share kuri dibi. Aru yate moi apni ke contact details khan pura di ase. Dimapur, Chumukedima aru Kohima te duita thaki ase. Yate address khan aru contact details khan pura thaki ase. Yate apni khan call kurina huda hudi kuri sabi. Nagaland Police para jakali alag alag districts, alag alag jaga te operations tu hoile conducted kurishe koa ase. Tate tahan para arms, narcotics aro alag alag criminal activities laga opor te tahan janishe aro dhurishe eneka koi ase. Etu laga period te Arms Act bhitor te tinta cases tu hoile Dimapur te registered kurishe koa ase aro etu laga connection te charjon manu ke bi arrest kurishe koa ase. Tahan para etu banduk khan tu hoile law ke violate kurina rakhia nimite nahole dhuria nimite eneka koi ase. Banduk khan aro guli khan recovered kurishe ena koa ase. Aro NDPS Act bhitor te 25 cases tu hoile Mokokchung, Wokha, Zunheboto, Kiphire, Tuensang aro Mon district te tahan registered kurishe eneka koi ase. Aro tate drugs khan, heroin khan nishina, brown sugar khan nishina aro kishim kishim tu hoile tahan seize kurishe ena koa ase. Aro 35 manu khan ke etu la connection te tahan para dhurishe ena koa ase. Aro tahan para etu bi koishe koa ase, extortion, manu ke kuntu jabardasti kurina thamai na poisa mangi loi, etu nishina laga related aro unlawful para poisa rakhia thakia etu khan la connection te para bi ekjon ke dhurishe koa ase. Aro etu dhuria piche te bishi important evidence tu hoile khulasa tu paishe eneka koi ase. Railway Contractors Union Nagaland para tu hoile NFR, North East Frontier Railways aro Dimapur laga district administration khan logote koi ase, Dimapur railway mati kun khan para illegal para occupy kuri ase nahole Dimapur railway mati te kun khan illegal para thaki ase, etu khan ke evict kuri dibole, khidai dibole, hatai dibole laga action plan tu olabo lage aro tahan mili kena kam kuribo lage ena koa ase. Etu tu hoile kuntu Amrit Bharat scheme koina center para recently olaishe. Etu la scheme opor te moi apni ke ja hapta te bi koi dishe. Kuntu te 508 India laga railway stations khan tu hoile aro redevelopment kuribole ase. To tate mohan Nagaland bi mili ase. Mohan Nagaland la tu ekta he ase, Dimapur laga, etu bi mili ase. Aro etu laga scheme maksad tu hoile kiman etu tahan para identify kurishe, etu tu world class railway station banai dibole ase ena koa ase. To Dimapur la bi ena banai dibo koa tu koa ase. Hoile bi etia hisab te hoishe koile naparibo ena koa ase. Kile mane jaga hi nai koa ase, expand kurina jabole laga nai koa ase. Etu nimite center para scheme dia etu la faida uthabole ase koile illegal encroachers khan tu hatai dibo lage eneka koi ase. Ena hua nai koile mohan Nagaland tu aro specially Dimapur laga railway station tu world class banai dibole thakia sobse bhal moka mohan la hat te para olai jabo ena koi ase. Report hisab te koa ase, jakali Friday phujor phale Manipur te Churachandpur district par kurina 8 kilometer ata nishina phale para ekta handmade bomb phuti kena ekjon manu 30 years laga mota manu muri kena ase ena koa ase. Hoile bi jakali ati tak police khan para koa ase, etu manu tu hoile kun ase, Meitei ase na Kuki ase, etu bi janibo pare nai eneka koi ase. Police khan para koa la hisab te etu tu hoile homemade bomb ase koa ase, batteries, power banks aro alag istemal kurina bomb tu banai na ase ena koa ase. Manipur police para etu la opor te investigation lui ase ena koa ase. Aro etu ki la maksad thakishe, etu khan janibole koshish ase ena koa ase. Supreme Court para jakali Friday te koishe koa ase, Manipur jhamela ja la opor te tahan para kuntu investigation kuribole di ase, etu la opor te within 2 months, 2 mana bhitor te para progress report tu hoile tahan logote dibi ena koa ase. Supreme Court para purana laga March la DGP ke appointed kurishe koa ase, Manipur te jhamela ja la opor te investigate kuri dibole. To 2 mahina bhitor te para report dibole nimite koishe koa ase. Aro tahan para SC para tinta purana laga High Court judges khan ke committee banai dishe. Etu khan para tu hoile Manipur te humanitarian aspects te sai dibole nimite koishe. Etu khan logote bi 2 mahina bhitor te para tahan logote report dibole nimite koishe koa ase. Jakali Friday te Manipur la Imphal te Meitei laga maiki khan 100 200 nishina jama kurina protest kurishe ena koa ase. Tahan para tu hoile ekjon 37 years laga maiki ke Churachandpur district te para gang rape kuri dishe koina etu ke tahan against kurina protest kuri ase. Tahan para tu hoile koi ase, maiki khan la against te galat kura rukhi jabi aro victim logote nyay dibi ena koa ase. Koa nishina etu tu hoile 3rd May te hoishe ena koa ase. Hoile bi FIR tu hoile 9 August te thali kena thakishe. Moi apni ke etu la opor te jakali bi koi dishe. Etu la opor te jakali Friday te tahan protest kurishe ena koi ase. Apni khan dikhibo para etu tu hoile 100 dikhibo para ase. Light chola manu para 100 banai na ase. Etu tu hoile 10 August te Manipur te jhamela hua tu hoile 100 din olaise koi ase. Tu etu Kuki Zo manu khan para ja 100 din te tahan dukh pa, tahan logote anyay injustice kuria, aru tahan manu, tribal manu khan muria, etu khan sob ke yad kuri kena candlelight vigil tu hoile luishe eneka koi ase. Apni khan dikhibo pare etu tu hoile Hawaii kunu tu hoile US la ekta state ase aru etu tu islands ase. Yate moikhan video te bi dikhibole pari ase. Tate bishi khatarnak laga wildfire, jungle laga jui olai na jolai dia tu moikhan dikhibo pari ase. Moi ekdin age te bi apni ke update dishe etu la opor te. To helicopter te para opor te para jai na sa tu kina dikhi ase, yate moikhan dikhibo pari ase. Pura bosti bi eneka jolai na phelai dia tu dikhibo pare, apni ke bi dikhai di ase. Kunba jaga te bishi barish giri ase ajikali, kunba jaga te bishi gorom hoi na barish nagiri na eneka kunba country khan te jui olai na jola tu dikhibo pari ase. Jal hisab te 55 manu muri na ase koi aru bishi manu jakham pai na ase. Gari khan, ghor khan, saman khan jolai na phela tu bishi ase, janibo napare ena koi ase. Olop din te moikhan jani jabo. Aji phujur la khobor iman thakishe. Moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni la din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.